Oke, selamat pagi, selamat berjumpa kembali bersama Nompit. Kali ini kita berada di Bangli, Toraja Utara, pada prosesi ma'palao atau ma'pasonglo' atau membawa jenazah keliling kampung. Nah, ini jenazah Nenek Linggi sudah ada di alang dan sudah ada juga di atas tandu. Jenazah Nenek Linggi ini sudah berusia hampir 3 tahun karena meninggal pada bulan Agustus 2021. Nah, sepertinya mau hujan pagi ini. Pagi-pagi sudah mulai hujan. Ini sudah rintik-rintik. Dan semoga hujan tidak keras nanti, agar kita bisa melaksanakan prosesi ma'palao dengan baik. Ya. Ini lokasinya berada di Pangli, di belakang lapangan sepak bola Pangli, belakang SMA Pangli. Ini sekolah nih. Di sana, di sini bisa masuk sekolah Palawa dengan ini. Nah, iya kan, dulu kita kan SD di Jadi, iya, jadi kenapa tak juga tamat di Kumola? Karena kita mau fungsikan, kita bisa kan. Ya, ya, kita, ya, kita lah, satu pemerintah ini juga tahu itu. teleponnya kan? Kasih nomor HP. Iya. Ferry, Ferry. Yosep Samele turut berduka cita. Oke, terima kasih. Jadi persiapan masih sementara berlangsung. Tabe' to ma'perangi lako siulu'ku to ma'mura. Ia to bulian dio karua bisa mo tabawa ia to sawano. Saba' dikaseleoi dako', tasisanto masikon. Iana denmo tu trek inde tu, palangnganmo kita paisau. Tapake dao mai dako'. Nah, inilah foto Nenek Linggi atau Yuli. Oke, patung-patung yang terbuat dari kayu, dari bambu sudah akan dipasang di mobil. Oke, rempang-rempang, Imbe. Oh, ya. TV Channel, Sangalla' TV, Toraja Unik. Baik, terima kasih, guys. Bagaimana, sudah ngopi kah? Oh, sakkane. Cekki kede tu otona Ones, ta bai sau dolo to anu. Bulian de tolo anu. To dipasadiana mendia to, ta bai sau to rante. Ya, ta bai sau dolo. Ya. Napalangmu. Oke, yo, kuria, ya. Iya, tabe' lako tomatuangku sola nasang, ko susimo mangka disipatui kumua, ianta ma'pallawa iatu jalur la diolai, male kita suki lako pintu gerbang, ta belok kiri langngan. Male sau taru langngan Bombong, ta male langngan Karongian. Susimo belanna kondisi cuaca yang tidak mengizinkan, disipatui dukamo kumua la ludo bang sekke'mi sule, ta mane mengkalon de lo to muka gereja, tapatorro lo to Rante. Lo pi to Rante ta mane bulle lo mai. Jadi, lako Paindoran tun nanna itu kain rarang, la mibawa sau dako'. Saba' la dipake lo mai dako' ke dibulle. Tau mikilalai. To kain rarang. Tapake lo mai dako'. Sitarru'na, mangka dukamo disipa'kadai kumua tete 10 take'de' inde te male langngan Karongian. Mangkaki makan siang do to, ta mane mengkalo do mai. Jadi, baik kurang 15 menit, susi dukamo to ta kampa-kampai tu tomatuang tu marassanna jo mai inan senga'. Agi mungkin jam 10 to ta male langngan Karongian. Yang baik mungkin tu dipamasea lako kita sola nasang. Sekaligus kuparampo pi lako kita keluarga do mai Karongian, keluarga la mai Malenong. Kumua ianna masiang mangkaki panate tu jona mantawessa. La tama maki kita to saba' ianna allo Selasa ba'tu duang bongi, allo Rabu, la tarima mora kita tamunta to. Jadi tamu ta mendadi tamu tapi sekaligus na matarima tamu maki kita to. Ya, ta perangi sola nasang tu keluarga la mai Malenong sia do mai Karongian kumua ianna masiang ke mangkaki panate tu jona mantawessa. La kita mo kita la mentama dolo to. Ta tare ke tanggal 17. Ya, la sisi to ya. Tasipokadammo lako tu tangnguranginna pi to, de mani mekutana, kita menjelaskan sola nasang saba' la upu kira ka tu la silambiran susi ke kegiatan susi mote. Mangkamo na parampo Ne' Suluara ina, kumua iatu oto la rampo langngan Luba'ba dako'. Ia bangmo te naninna to mate do, nia tu naninna bola-bola. Taparkir dai poko alang tu pira pe malona sida, jadi malona ko bangmi to. Tatironni parkiran da saba' enta balasangi langngan tadi menggirik. Masongko. Oh, iya, iya. Oh, iya. Den raka inde tu. Iatu trekna napatamami mai, na dipalanganni bola-bola. Na dako' to, male manna mungkin amo la kusu-kusu dako' ke la male pa kita male palanganni. Jadi tapasakkami dolo. Iya, nene mo inde tu, nabaumi mai tu oto. Iya, pede pa dia di dekorasi sidi. Halo. Oh, bisa to hubungin atau? Ya. Sakala TV, Sakala TV. Oh, iya, iya, oh, iya, iya. Oke. Oke, kurang. Kalau kita boleh. Ta share ke bantu ni le. Hari ini kan ma'palao. Iya. Nanti hari besok, apa, belum, bukan, mamulai. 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 Terus, lusa hari Rabu, tarima tamu, Kamis acara pa'tondokan, mantunu tedong, terus Jumat penguburan. Iya. Jadi, pirang allo tu pokada to? Kayaknya patang allo tu mikuanna, iya. Kita di anu, tae' kurampo ke mantunu tau. Iya, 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 iya. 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 Dari saya. Oke, Om, sudah ya. Jadi, iate to matua, anakna Pong Sangga le? Iya, anak yang kedua lahir setelah Pong Sangga kembali dari pengasingan. Oh, setelah Pong Sangga kembali dari pengasingan? Iya. Kembali dari pengasingan, dia menikah. Terus ada anak pertama, terus ini orang tua saya ini anak kedua. Jadi anak pertama itu masih ada juga? Masih ada? Sudah meninggal. Oh, sudah meninggal. Iya. Jadi berapa bersaudara yang di Indo? Dari mereka berempat bersaudara, sudah dua meninggal. Jadi masih ada satu. Mana itu? Ah, tidak. Di sana itu lantangnya itu. Oh, sana. Iya, iya. Oh, perempuan? Laki. Laki-laki. Oh, ini ada, ada, ada. Mau di ini, diliput? Ya, boleh, boleh kalau bisa. Ya. To inan na, Nepian. Ah, kita coba ini jolo inan ya, temuan itu. Lihat kami, lihat kami. La dipatama kami televisi. La dipatama video. Jangan di depan perempuan. Kami jo muka tu ini jo. Mana mau kau imai dulu? Ada informasi. Maka upat ari kemarin empat hari na. Jangan lupa kali. Iya, iya, oke, yang sama ya. Ya, itu ini mito, ya to, ya to, ya to terus satu, dua. Iya. Tidak, dia di sebelah kanan. Ya, mana mesti lu nanti temate, te, te. Ada yang tampakan te. Ya, yang bungsu. Yang bungsu, ya. Jadi kalau lapisan Pomasangka dengan saudara-saudaranya, sisa ini satu-satunya yang masih hidup. Ya. Semua sudah almarhum. Sudah almarhum, ya. Ya. Memang Pak Masangka terkenal dulu pejuang le. Iya, pejuang yang membela adat dan budayanya. Ya. Bukan seperti yang banyak di, apa, diceritakan bahwa dia menentang Injil, itu salah itu. Sekitar tahun 30 ya meninggal. Bukan, 1930 kembali dari pengasingan. Oh, iya, ya, 1917 diasingkan, kembali pengasingan 1930. Dia meninggal 1960. Ya. Halo. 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 Oh, jadi ini adalah saudara bungsu dari Ibu Nenek Linggi yang masih hidup ya, masih kuat. Iya. Nenek Linggi meninggal di usia ke berapa tuh? Diperkirakan 89 tahun. 89 tahun. Iya. Iya, iya. Om yang pertama ya, anak pertama? Ya, saya anak pertama. Cucu pertama dari yang lahir setelah Pomasangka kembali dari pengasingan. Iya, iya. Iya. Oke. Jadi tongkonan apa namanya ini? Ini ya tongkonannya, tongkonan Pangarante saja ya, tongkonannya Nek Linggi. Jadi tongkonan tua itu ada di atas di Karungian. Ya. Pangarante, ya. Ya. Jadi ini rumah pribadi saja, bukan. Oh, iya, iya. Cuman kita buat model rumah Toraja. Oke, segitu dulu keluarga. Ya, silakan ya. Ya, oke. Ya, ya, ya. Iya, iya. Oke, Sangalla' TV, Pangali TV. Ya. TV apa? Nah, siapa ke TV kabel dulu? Wah, buda. Jalan, Pak. Jalan. Siapa TV kabel? TV kabel lapar mi ala. Toraja TV raka, Alpro TV raka? Oke. Paniring Eril, oke, mangka marga dipantunu pia, mane jadi malo, alang tiga tal malo, mane dipasolo, Kolante, susito aluk. Tongan, oke. Zulkifli Sul, keturunan Minang ya. Ini Toraja ini. Oh, ya, ya, itu. Oh, ya, ya, oke, maaf ini ya. Ini masih ada keluarga di sini. Cucu-cucu dari TV Sangalla' ini? Iya. TV Sangalla'. TV Sangalla'. Oke. Keluarga di Bangli. Anak cucu dari Nenek Linggi. Dari Nenek Linggi. Ya. Ya. Nah, oke. Jadi ini sementara persiapan. Diperkirakan nanti jam 10 pagi kita akan berangkat. Yo, ini ke Palau. Dako poto pengkelo saba' rupanya sumpu, jadi taku pengkelo dako lo to muka, tamane pake di kelang sule. Oke, Solata R, selamat pagi, Upit. Sukses selalu. Nah, lain dua ko jo pintu gerbang, ta parangan di sule, na dipamundur sa to anda ko. Mas Lasihan. Saba' ya, untuk ke Nah, ini baru tetap yang terbuat dari bambu. Ya, ini aku itu bale-bale lang ini mo. Saba'. Ini tidak berbahaya. Makasih, teh. Atapnya terbuat dari bambu, jadi tidak berbahaya. Ya, biasanya terbuat dari seng. Itu seng itu sangat berbahaya, kita bisa teriris. Ini, cuma ini agak berat. Ya, pas si Bang minta dolo ke, anu, dako pada ditiro jo ta, saba' dipapengkelo ni sudah ke sumpulen ni. Iya to, palang na jo, pokoknya palang bang ni, na, nan mani tama antar ko na. Tabe' sitarru'na, denpa to bullean lau' la dibaso to rante, denmo oto lau'. Mati maso tapalangan pissan ia mo, tapalangan ina dibaso. Saba' ianta lu male langkang enda ko to, tau maki torona. Denmo oto lau' tabe', ta male so te silu to mangule mo. Lau' to pintu gerbang tu bullean. La dipakendek manna malangan oto ta male so. Mati so dolo ya. Pintu te silu to mangura ta patari la so. Iya mati' sau to pintu gerbang dolo tu. Kita to mangura to sibalian lao umpakendek kita anu ke. Iya. Mati' nasang sau ta sibali-bali lao nangkani. Denpa bullian lao dipakendek langan oto dia to so anda ko. Mati' misal ta madomi-domi de la tete 10-mo. Halo. Halo. Hah? Ya, macam. Organ. Oh, iya, iya, iya. Oke, yo. Yo, yo. Yo, belum ada. Iya, iya. Paling tidak bisa lah. Kami sepupu lah. Sang meniri do stampang ma pesan ma. Oh, na kan dia pada benar to. Oke, mantap, mantap. Ambil lalu sendiri. Iya. Iya. Lo kami lo kuliah. Oke. Sonata R dari Palu, terima kasih turut berduka cita. Oke. Teman-teman, guide sudah membawa tamunya. Weh, bagaimana? Kabar baik selalu, kabar orang. Mantap. Tumbar nis tu Solata. Apa? Tabuan, Tabuan. Tabuan. Oh iya. Anu kayak apa sanganna? Tumbar itu Solata itu. Amerika. Amerika. USA. Oh. Buda pertama le. Sudah mulai. Mulai, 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 mulai siang. Artinya tergantung dari ya namanya pangandota. Oh iya, toh, untuk pangandota. Ya, malambuk na. Wah, bisa kai panoni-noni teratu. Bisa kai panoni-noni. Na syuting-syuting ni na penonton ni kung Solata dalam televisi ya. Anu maramu itu ke mana kuah. Oh. Iya, TV kabel penonton itu orang Rantepao. TV kabel Sangalla. Ah, Rantepao bakale penonton satu teh. Rantepao duka. Nah, ini Lambuk. Iya, tabe' lako mintu' tomatuangku lako lai poindo'na pombe'na, sia lako siulu' sola nasang. Bai inde nasangmokomi Ya. Lako to ma'lambuk, umbai dako' pa tamane patarru'i. Belanna la male maki' langngan to tongkonan. Nah, kita akan segera ma'palao atau mengarak jenazah keliling kampung. To tongka torro mekatabe' lako mintu' sulle pa'rannuanan, la mengkaolan lako mai to tongkonanna inde Indo' Nene', almarhumah Nene' Linggi tu la dipatengka patirassangka'na situru' eran lao'na tu diona ada'na lan te ba'tu totemo. Pakada lako kita mintu' to ma'rapu, tondok sia kombongan tu limbong lan te ulu ba'ba dipamaloka. Dolo jomai na dipana'ta tu diona ada'na inde patirassangka melo ke tarapa saratu' tempo tama sambayang. Kidedek ba'ba manik kadatuan surugami, o Puang Kapenomban, Puang tu kinii tontong sedassarangi tu mintu' rannunna te katuoangki. Manda'kan mantalulangan mati' kalemi, o Puang Kapenomban. Belanna kamu buntu rannungki lan mintu' sara' kiposara' pakada loanna te katuoan tu dipa'gi siapakan. Pakada lako mintu' to ma'rapu lan te ma'allo totemo, umpamisa' tangnga' sia penaa, la untumete inde patirassangka eran lao'na palumpunan batang rabukna Nene' Linggi. Situru' tu diona kada di kutu, ma'allo totemo la ma'palao. La disolan langngan tongkonan Karunggian inde batang rabukna indo'ki, Puang. Anna la dipalao dao mai. Mintu'na te kipopennoton lan kuasa kaboro'mi, Puang, situang rannu kumua tontongkan lan kamala'galagaran, mipasitaranakankan tu diona kasalamaran. Denopa tu diona tengkana sara' ma'allo totemo situru' panganta'mi, la tipana'ta tioton melo diolo pentiromi, Puang. Pakana mendadi pepoli' pa'di' lako mintu' to ma'rapu. Napobintin marra'i tu diona kasiulangan lan pa'rapuan. Ma'joremmokokan, o Puang Kapenomban, mikamasekan, miba'gi dukakan tu diona attu maelo. Palea-lea mambelai tu diona katirambanan bala' kasanggangan, kitumete katuoangki pakana inde sara' kiposara' lan kamarampasammi. Pa'de pagarri' tu sala budangki, o Puang Kapenomban. Mitarima sulekan tete dio Puang Yesu, Puang Pela'bak. Amin. Ya, bersama lako Bapak Pendeta. Jadi, ya, tu la dolo, dah, kumbami tu bombongan, den, oto ina anu deh, bisa tapalanganni, me oto na me pokon kapang. Yo. Ta bisa dipalanganni bombongan dolo, saba' ta bisa sendiri bombongan tu te anu. Jadi bisa tapatama dolo, ne dipanni bombongan tu to. Na iya la dolo dako' to, to itu. Jadi bombongan. kombongan tu la tolo dako', namane iate saringan jo, namane iate bola-bola, ta kita iate to ma'balo dako', namane keluarga. Ta aturi langngan to.